Kama wa meniru Sabah tu Pak Ustaz kapaku. Tahu ndak ibu-ibu paku? Ndak paku nan paku basi tu doh, paku nan kagulai tu. Itu tanaman nan paling Sabah. Bahasa banyak. Adapun paku atau pakih termasuk suku Bangsa Rumpui. Sajak dulu di Minangkabau paku takato jadi sayue. Indak saja di kampung awak sampai ke Jawa, ke Makassar, ke Ambon, ke Kalimantan, taruh ke Brunei Darussalam, populer ketupik gulai paku, lontong piaman namanya sinan. Paling lama dicampur jaring serak-serakkan udang baring. Asamnya asam balimbiang, bungo sambuang konconya bana. Kok nak tahu jalamak paku, cubalah ulang mangean lah masih mengkonyo siro.